Harusnya dari awal aku sadar bahwa manusia pasti akan mengalami yang namanya bosan, pasti manusia ingin mengalami masa, didekati dan mendekati lagi, ingin dikenali dan mengenali lagi. Ditembak dan menembak lagi. Harusnya dari awal aku tidak perlu menanam perasaan kalau dia akan selalu di sini. Kenyataannya, manusia juga ingin merasakan hal yang baru. Sayangnya, aku terlalu fokus mengunci pintu tanpa aku sadar bahwa setiap manusia pasti ingin keluar senyaman apapun kondisi rumah manusia tetap butuh udara tetap butuh adaptasi dengan yang lain sayangnya aku terlalu takut bahwa dia Lupa jalan untuk pulang ke rumah, padahal aku tahu bahwa sebenarnya dia akan pulang. Aku hanya takut bila seseorang menculik dia dari luar rumah, dan dia tidak akan pernah kembali. Karena aku hanya takut, peristiwa burung merpati tidak akan kembali ke dalam sangkar.